Tziu Bartò! Una disgrassia, tziu Bartò! Ite b'at? An furau sas cotzas po custu sero! Chie ti l'at narau? Michele est inoghe! Abarra abarra so 'eninde! E tando Michè, sas cotzas furas? Furas. Ah, e tue oviamente no ischis nudda, no? Ah, bu bu bu. Bene bene. Ma no est chi bi tzintrat carchi cosa s'aumentu chi as pediu sa chida colada? Ah, tziu Bartò, eo non bi tzintro nudda, ja l'ischis. Michele. Sa zoronada no andat bene a chentu, andat bene però a novanta, otanta, sessanta, e poi sas cotzas mancu m'agradan a mimmi. So. Ah, non t'agradan? Che-i sa 'orta chi l'at lintu peri sos baffos a su cane? Ma lassat andare, Michè! Ses narande solu vadiores! No! Como sos vadiores si los contas a tziu Nanneddu. A tziu Nanneddu? Sisse, a tziu Nanneddu. E como chene cotzas, ite faghimus a chenare custu sero? Anzone. Torra anzone, Michè! Faghe una cosa, andas tue, solu tue, e leas un'ateru isterzu 'e cotzas. No, ma. Ma. Ma non nd'agato a cust'ora. Non mi nd'afutit nudda e busca un'isterzu nou, ca cussu 'etzu l'imperao po pissare. Ah, l'imperas po pissare? Michele, Michele. Nanca non fisti tue a furare sas cotzas. Faghe-ti sas cotzas tuas, Michè. Zedda, zedda.